Autour de
s'écrit. Quel est ce bruit d'un éclat guerrier, les campagnes se parent. Ah, les fils du Danube au combat se préparent. Avec quel air fier et joyeux ils portent leur armure. Et quel feu dans leurs yeux. Tout cœur frémit à leur chant de victoire. Seul reste froid, insensible à la gloire. Thank you.
Thank you.
Je chercherais en vain, tout fut mon approvie. Allons, il faut finir. Devant l'abîme entr'ouvert devant moi. Trompons à mes désirs ravis. Viens, viens, noble cristal, verse-moi le poison qui doit illuminer ou tuer ma raison. Thank you.
couchant du ciel, pourquoi dans sa poussière réveiller le maudit hymne de la prière? Pourquoi soudain venir ébranler mon dessein? Et qui, comme la flamme, brûle et dévore l'âme. Vraiment, pour un docteur, la demande est frivole. Je suis l'esprit de vie, et c'est moi qui console. Je te donnerai tout, le bonheur, le plaisir, tout ce que prévu le plus ardent désir. Eh bien, pauvre démon, fais-moi voir tes merveilles. J'enchanterai tes yeux et tes oreilles. Au lieu de t'enfermer, triste comme le ver qui ronge tes bouquins, viens, suis-moi, sans terre. J'y consens. Pardon donc pour ne connaître la vie et laisse le fatras de ta philosophie. Laissez-moi, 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 laissez-moi
fine, et je suis l'hôtel. Puisqu'on m'invite, je vais vous chanter du nouveau. Certains rats dans une cuisine établie comme un vrai fratère s'y traitaient si bien que sa vie fait envie au prolétaire. Mais un beau jour, le pauvre diable empoisonné sauta dehors, aussi triste, aussi misérable que s'il eût eu l'amour encore. Il courait devant et derrière, il grattait, il fait porter. Parcourait la maison entière, la rage à ses mots ajoutait. Au point qu'à l'aspect du délire qui consumait ses vains efforts, les mauvais plaisants pouvaient dire que la bien l'amour encore. Dans le four, oh, le pauvre cime crut pourtant se cacher les pieds. Mais il se trompait, et le pire, c'est qu'on y fit rôtir en vain. La servante méchante fille de son malheur, et bien alors, ah, disait-elle, comme il grille, il a vraiment l'amour encore. Une fugue, un chorale, improviso, un morceau magistral. Écoute bien ceci, nous allons voir, docteur, la bestialité dans toute sa candeur. Amen, au Saint-Lieu. Souffrez qu'on vous le dise, le style en est savant, vraiment religieux. On ne saurait exprimer mieux les sentiments pieux qu'en terminant ses prières, l'Église en un seul mot résume. Maintenant, à mon tour riposter par un chant sur un sujet non moins touchant que le vôtre. Thank you.
ce gentil chez un prince logé, comme sa propre fille, le brave homme l'aimait. Et l'histoire l'assure par son tailleur, un jour lui fit prendre mesure pour un habit de cour. L'insecte plein de joie, dès qu'il se vit parer, d'offres velours de soie et de croix décorées, fit venir de province ses frères et ses sœurs, qui par ordre du prince devinrent grands seigneurs. Mais ce qui fut bien pire, c'est que des gens de cour, sans en oser rien dire, se grattaient tout le jour. Cruelle politique, appelons leur destin, et dès qu'une nous dit, écrasons la foudre. Assez, fuyons ces lieux où la parole est vive, la joie ignoble et le geste brutal. N'as-tu d'autre plaisir, un séjour plus tranquille à me donner, toi, mon guide infernal? Ah, ceci te déplaît, suis-moi. Oh, my Faust.
Thank you.
charme plein. Il est à nous. Margarita, ai-je vu, quelle céleste image, quel ange au front mortel, pour le trouver, vers quel hôtel traîner à ses pieds, ma louange. Eh bien, il faut me suivre encore, jusqu'à cet alcôve. Ta bien-aimée, à toi seule, seul y va trésor.
Les étudiants, voici la joyeuse cohorte. Il va passer devant sa porte. Parmi ces jeunes fous, au bruit de leurs chansons, vers ta beauté nous parviendront. Mais, on tient tes transports et suis bien mes leçons. Thank you.
charmante, où ma troupe idéale la monte. Quel sentiment j'éprouve en ce moment fatal, que j'aime à contempler ton chevet virginal. Je l'entends. Sous ces rideaux de soie, cache-toi. Dieu, mon cœur se brise dans la joie. Profite des instants. Adieu, modèle-toi où tu l'appelles. Mes follets et moi, nous allons vous chanter un bel épitalame. Oh, calme-toi, mon âme. Thank you.
Esprit de flammes inconstantes. Accourez. J'ai besoin de vous. Voilure malfaisante, vous charmez d'une enfant et l'amener à nous, au nom du diable en danse. Et vous, marquez bien la cadence, ménétriez d'enfaine où je vous étais tous. Thank you.
cette belle, une chanson morale pour la perdre, puis sûrement. Devant la maison de celui qui t'adore, de celui qui t'adore. Petite Louison, que fais-tu de l'aurore? Que fais-tu? Au signal du plaisir dans la chambre du drille, tu peux bien, notre fille, mais non, fille, en sortir, mais non, fille, en sortir. Dans la maison de celui qui t'adore, de celui qui t'adore. Petite Louison, que fais-tu de l'aurore? Que fais-tu? Ouvre ton les bras près de lui, tu cours près de lui. Bonne nuit, hélas, ma petite, bonne nuit. Près du moment fatal, font des grandes résistances. Si le temps fait la danse, si le temps fait la note conjugale, silence. Allons voir couler nos tourtereaux. Marguerite adorée, Andrée s'inspirée, Marguerite.
cette dame. Asso, un ami. Son regard me déchire le cœur. Sans doute je dérange. Qui t'a permis d'entrer? Il faut sauver cet ange. Déjà tous les voisins, éveillés par nos chants, accourent désignant la maison en passant. En rayant Marguerite, ils appellent sa mère, la vieille Marguerite. Que faire? Il faut partir. Tanassino! Vous vous verrez demain, ma consolation est bien près de la peine. Oui, demain, bien aimé, dans la chambre prochaine, déjà j'attends de bruit. Adieu donc, belle nuit, à peine commencée. Adieu, festin d'amour que je m'étais promis. Partons, voilà le jour. Te reverrai-je encore, heure trop fugitive, où mon âme au bonheur allait enfin s'ouvrir, où mon âme au bonheur allait enfin s'ouvrir, où mon âme au bonheur allait enfin s'ouvrir, où mon âme au bonheur allait enfin
Sois-tu, dis-moi, l'astre d'amour constant? Son influence, amie, serait fort nécessaire. Car tu rêves ici, quand cette pauvre enfant, Marguerite, tais-toi, sans doute une forme d'elle. Tu n'aimes plus. Pour le temps, on a cachot traîné. Et pour un parricide à la mort condamnée. Quoi? J'entends des chasseurs qui parcourent les bois. Achève, qu'as-tu dit? Marguerite en prison. Certaine liqueur brune, un innocent poison qu'elle tenait de toi pour endormir sa mère pendant vos nocturnes amours a causé tout le mal. Car laissant sa chimère t'attendant chaque soir, elle en usait toujours. Elle en a tant usé que la vieille en est morte. Tu comprends maintenant. Feu et tonnerre. En sorte que son amour pour toi l'a conduit. Sauve-la, sauve-la, misérable. Ah, je suis le coupable. On vous reconnaît là, ridicules humains. N'importe, je suis le maître encore de t'ouvrir cette porte. Qu'as-tu fait pour moi depuis que je te sais? Qu'exiges-tu de toi? Rien qu'une signature sur ce vieux parchemin. Je sauve Marguerite à l'instant si tu jures et signes ton serment de me servir demain. Et que me fait demain quand je souffre à cette heure? Donne. Voilà.
mon nom vers sa sombre demeure. Voulons donc maintenant. Ô douleur insensée, Marguerite, j'accours. À moi, vortex, j'aour. Sur ces deux loirs chevaux, prends comme la pensée, moto et au galop, la justice est pressée. Dans mon cœur retentit sa voix désespérée. Oh, pauvre abandonné! Garde à ses enfants, à ses femmes, brillant au pied de cette croix. Et que porte à la fin. Jamais.